znate. Tako da ne bo potem kaj ga Franja. Dober prejem 12. Evo, že zvoni. Še je tako povedal. Vidimo, kaj bo ribo prvo dobo. To. Kjer je vrgo pred mene? Opa. Samo to zdaj tak snijeva, lalo, veš. Na vsako ribu se jaz nemam, ko se ju pičku oljo. Dobro. Pod metalko bi to, lahko od neke velike. Zdaj mi moja. Tako bomo naredila, le. Da boš ti segnil, pa jaz, veš. Dobro.